Aqabah pertama, Aqabatul ilmi. Jalan sulit yang pertama yaitu jalan sulitnya ilmu. Seseorang yang hendak mengabdi kepada Allah, yang hendak beribadah kepada Allah, yang pertama jalan yang mesti dilaluinya adalah menjalani akabah ilmu. Aku hendak menerangkan akabah ilmu ini. Mudah-mudahan Allah memberi taufik kepadaku. Wahai saudaraku yang ingin selamat dan hendak beribadah, terlebih dahulu Anda harus mencari ilmu. Karena ilmu itulah pokok ibadah. Demikian yang dialami dan diperintahkan pula oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana beliau menerima wahyu yang pertama, yaitu adalah Iqra. Nah, beliau menerima wahyu yang pertama, Iqra, itu artinya baca ulihmu. Baca ulihmu itu menunjukkan kepada ilmu. Jadi Rasulullah kada diperintahkan sembahyang pertama-tama, kada diperintahkan puasa, kada diperintahkan zakat, kada diperintahkan haji, kada diperintahkan ibadah-ibadah yang lain selain daripada ilmu. Nah, berapa tahun Iqra itu sampai ada ibadah salat? Puluhan tahun. Jadi puluhan tahun hanyar ada perintah sembahyang lima waktu. Nah, itu menunjukkan bahwa sebelum kita melakukan sembahyang atau ibadah-ibadah yang lainnya, terlebih dahulu kita hendaknya adalah iqra, yaitu membaca atau belajar. Terlebih dahulu Anda harus mencari ilmu. Karena ilmu itulah pokok ibadah. Dasarnya ibadah. Ketahuilah, ilmu dan ibadah merupakan dua mutiara yang menyebabkan adanya apa yang Anda lihat dan Anda dengar. Seperti kitab-kitab karangan para pengarang. Pengajaran para pengajar, petuah para pemberi fatwa, dan renungan para pemikir. Itu semuanya adalah ilmu dan ibadah. Karena ilmu dan ibadahlah adanya kitab nang kita baca ini. Karena urusan ilmu dan ibadah, adanya fatwa-fatwa ulama. Bahkan lantaran ilmu dan ibadah, kitab suci diturunkan. Dan para utusan, para rasul diutus. Semuaan karena ilmu dan ibadah. Karena ilmu dan ibadah pula langit, bumi saisinya ini diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh ada yang di langit, di bumi, dan antara keduanya itu diciptakan Allah untuk urusan ilmu dan ibadah. Diadakannya tumbuh-tumbuhan, diciptakannya gunung, diciptakannya bumi, diciptakannya segala yang di muka bumi, itu pada dasarnya adalah untuk kelangsungan ilmu dan ibadah. Jadi sangat rugi orang-orang yang mengurusi di muka bumi ini, orang-orang yang mengatur yang di muka bumi ini, tapi melalaikan atau meninggalkan ilmu dan ibadah. Itu sudah ngarannya penyimpangan daripada fitrahnya sebagai manusia. Allah menjadikan segala yang di bumi ini untuk kelangsungan ilmu dan ibadah. Allah menjadikan pertanian supaya orang bisa dengan pertanian itu bisa menuntut ilmu dan ibadah. Allah menciptakan perdagangan supaya dengan perdagangan itu orang bisa menuntut ilmu dan ibadah. Allah menciptakan peternakan, peternakan diciptakan agar orang dengan peternakan itu bisa hidup untuk berilmu dan beribadah. Jadi tujuan samuaan penciptaan langit, bumi, dan isinya itu adalah untuk ilmu dan ibadah. Nah, orang-orang yang menuntut ilmu, orang-orang yang beribadah, itu sudah berada di jalan yang benar. Sudah ada di jalur yang tepat. Orang yang menggunakan waktunya, menggunakan umurnya untuk menuntut ilmu, untuk beribadah, itu di jalur yang bujur. Nah, makanya setiap kali kita berusaha, kalau ditujukan untuk ibadah atau ditujukan untuk ilmu, maka usaha kita pun menjadi ibadah. Orang bertani, kenapa bertani? Supaya ada menghasilkan sesuatu nang sagan mengaji dan beribadah. Nah, maka pertaniannya itu pun jadi berpahala. Orang berdagang, napa ikam berdagang? Supaya aku mendapatkan hasil, nang bila aku berhasil, kena kawa aku menuntut ilmu, kawa aku beribadah. Nah, perdagangannya itu pun bernilai ibadah. Sampai-sampai napa ikam guring? Nah, aku guring supaya aku kena nyaman menuntut ilmu, nyaman beribadah. Nah, guring itu pun jadi berpahala. Nah, jadi seluruh apa yang di muka bumi ini intinya adalah dicipta Allah untuk beribadah. Jangan tapaling. Bila dibalik, iya ngarannya menyalahi fitrah. Dengan guring, tatinggal beribadah, tatinggal belajar. Itu ngarannya hidup untuk guring. Akibat guring, beribadah kada, belajar kada, ini taguringan. Berarti ini di jalur nang salah. Allah menciptakan inya bukan untuk guring, ada inya kada untuk guring. Orang nang sibuk batani, sibuk baternak, sibuk bamacam-macam, kada kawa lagi baibadah, kada kawa lagi nuntut ilmu, ini ngarannya membalik keadaan. Tabalik keadaannya. Mengorbankan nang sebenarnya untuk mendapatkan sesuatu nang sementara. Karena ilmu dan ibadah pula langit, bumi, saisinya dan ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu pengertian maksud yang terkandung dalam ihdinas siratal mustaqim. Setiap hari kita minta kepada Allah, berapa kali sehari kita ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami ke jalan yang lurus. Maksudnya apa? Tunjukilah kami supaya hidup ini di jalur yang benar. Supaya di jalan nang lurus. Jalan nang lurus itu jalan kaya apa? Jalan di mana hidup kita sesuai dengan fitrah kejadian kita. Kejadian kita untuk apa? Untuk urusan ilmu dan ibadah. Allah kada melarang kita guring, kada melarang makan, kada melarang kawin, kada melarang berusaha, asalkan tujuannya untuk ilmu dan ibadah. Makanya dosanya sangat besar orang nang baibadah atau nuntut ilmu tujuan untuk mendapatkan dunia, dosanya sangat besar. Orang menuntut ilmu, baibadah tujuannya untuk mendapatkan dunia, diancam ancaman yang keras. Kenapa? Memutarbalikkan keadaan sebenarnya, memalingkan apa yang dikehendaki oleh Allah. Orang menuntut ilmu karena mencari kedudukan, mencari harta, ancamannya neraka. Orang yang sembahyang, baibadah, tapi tujuannya untuk selain Allah, tujuannya untuk mendapatkan dunia, hukumannya berat di sisi Allah. Kenapa? Karena inya kada di siratal mustaqim, kada di jalan yang lurus. Jadi beruntung, berbahagia, bersyukur, berbangga orang-orang nang hidup menuntut ilmu dan ibadah, karena dia berada di jalan yang lurus. Renungkanlah dua ayat dalam kitab Allah berikut. Firman Allah Ta'ala, "Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mithlahun. Yatanazzalul amru bainahun lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma." Artinya, Allah adalah Zat yang menciptakan langit tujuh lapis dan semua yang ada di bumi yang juga tujuh lapis. Ketetapan Allah selalu turun, qada dan qadar Allah selalu turun di antara langit bumi yang tujuh itu. Supaya kalian mengetahui. Nah, supaya kalian mengetahui, supaya kalian berilmu bahwa Allah Ta'ala itu kuasa mengadakan apa saja yang dikehendaki. Dan supaya kalian mengerti, mengetahui bahwa Allah Ta'ala itu Maha Mengetahui segala apa saja yang terjadi. Nah, ini adalah ayat urusannya ilmu. Allah menciptakan langit, menciptakan bumi tujuh lapis. Supaya apa? Supaya kalian tuh mengetahui bahwa itu adalah ciptaan Allah. Cukuplah ayat ini sebagai dalil atas kemuliaan ilmu. Lebih-lebih ilmu tauhid, ilmu yang berhubungan dengan pengenalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengesakannya. Yang kedua, firman Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Artinya, tidaklah Aku menciptakan jin dan manusia kecuali agar beribadah kepada-Ku. Ayat ini cukup menjadi dalil atas kemuliaan ibadah dan kewajiban memusatkan pikiran untuk beribadah. Jadi cukup sudah dalil itu, dua ayat Allah, bagaimana keutamaannya ilmu dan bagaimana keutamaannya ibadah itu. Betapa hebat dua perkara itu, ilmu dan ibadah. Keduanya, ilmu dan ibadah, adalah tujuan penciptaan dunia dan akhirat. Allah menciptakan dunia dan akhirat karena ilmu dan ibadah. Karena itu hamba seperti kita ini sayugianya semestinya hanya disibukkan dengan ilmu dan ibadah. Hanya memayahkan diri sendiri demi ilmu dan ibadah, serta hanya memikirkan ilmu dan ibadah. Itu intinya. Allah kada melarang tadi kita bekerja, kita apapun nang halal, Allah kada melarang, asalkan tujuannya itu untuk ibadah. Orang bausaha, sama usahanya, sama usahanya bedagang kain umpamanya. Si A bedagang kain, si B bedagang kain. Si A turun jam 8, bulik pukul 4. Si B sama jam 8 berangkat, bulik pukul 4. Tapi si A matinya ke surga, si B ke neraka. Kenapa sebabnya? Karena walaupun usahanya sama, tapi tujuannya lain. Si A ini bedagang tujuannya untuk ibadah. Sedangkan si B ini bedagang tujuannya untuk mengumpulkan harta kekayaan dunia. Jadi bedagangnya itu kada jadi masalah. Nang jadi masalah tujuannya untuk apa? Itu nang jadi soal. Selama kita berusaha dunia dengan tujuan untuk berilmu dan beribadah, jadi beruntung. Jadi behujung kada behujung, payu kada payu, sudah untung. Kita turun hari ini ke toko, turun hari ini ke sawah, turun hari ini menurih. Tujuan ulihan hari ini, keuntungan hari ini sebagian untuk menafkahi keluarga, anak bini. Sebahagian kunafkahkan untuk silaturahmi, memberi keluarga atau orang tua nang kada mampu. Sebahagian keuntungan nang kudapatkan hari ini untuk membantu anak yatim. Sebagian keuntungan usahaku hari ini akan kugunakan untuk membangun sarana-sarana Islam, masjid, pesantren, madrasah. Turun inya ke toko. Nah, ini sudah orang ini berusaha, niatnya sudah ibadah. Di toko, payu kada payu, bulik sudah membawa pahala. Bulik sudah membawa pahala. Kayaknya kamarian berapa hasil dagangan, berapa payunya, sesuaiakan lawan niat. Nah, ini modalnya, ini untungnya untuk ini sekian tadi, ini untuk ini. Bedagang demikian tiap hari, kalau bedagang macam itu, bedagang ngarannya fisabilillah. Mati, mati fisabilillah. Asal niatnya macam itu. Niatnya macam itu. Aku bedagang hari ini, keuntungan nang kudapat hari ini sepersen, sekian persen untuk memberi makani anak buah, sekian persen untuk memberi makani diriku sendiri, keperluanku, sekian persen untuk keluarga nang kada mampu, sekian persen untuk agama Islam, sekian. Nah, itu sudah setiap langkah yang ia ayunkan ke toko, langkah ibadah. Mati tengah jalan, mati fisabilillah. Payu kada payu, pahalanya kada kurang. Nah, ini orang sudah beruntung. Kalau inya kada berniat, mati, mati rahatan mencari dunia. Apalagi niatnya sudah kada baik, kada berniat saja sudah kada baik, apalagi niatnya kada baik. Nah, jadi itu gunanya ilmu. Bila beilmu tahu macam itu. Karena itu hamba seperti kita ini sayogianya hanya disibukkan dengan ilmu dan ibadah. Hanya memayahkan diri sendiri demi ilmu dan ibadah. Berapa keringat nang kita keluarkan dalam berusaha, kalau niatnya nang tadi, titisan keringat itu adalah titisan keringat ibadah. Hanya memayahkan diri sendiri demi ilmu dan ibadah, serta hanya memikirkan ilmu dan ibadah. Semuanya selain ilmu dan ibadah merupakan perkara yang pasti hilang, rusak. Semuanya selain ilmu dan ibadah merupakan perkara yang pasti hilang, rusak. Tidak ada kebaikannya. Tidak ada kebaikannya. Usaha dunia apapun yang kada ada hubungannya dengan ilmu dan ibadah, tidak ada kebaikannya. Kosong dan tidak ada faidahnya yang kekal. Ini iya hadis Nabi yang mengatakan, "Ad-dunya mal'unatun, mal'unum ma fiha illa dzikrallah wa ma walah, au muta'allimun wa muta'allimun." Nah, ujar Nabi, dunia ini dilaknat Allah, dijauhkan daripada rahmatnya Allah. Mal'unun ma fiha, dan nang isi dunia ini pun dilaknat Tuhan jua. Dunia dilaknat Tuhan, artinya dijauhkan daripada kasih sayang cinta Allah, dan isi dunia ini pun dijauhkan jua daripada rahmat cinta kasih sayang Allah. Kecuali, nah, kecuali illa zikrallah, kecuali zikrallah. Ibadah tuh. Nah, kecuali ibadah. Wa ma walahu, dan yang mengiringi ibadah. Usaha yang diniatkan untuk ibadah itu, kecuali itu. Inya kada berzikir, tapi inya berusaha untuk ibadah, termasuk nang di luar dilaknat Allah, termasuk yang selain dilaknat Allah. Au muallimun, atau seorang yang mengajarkan agama, au muta'allim, wa muta'allimun, dan orang yang belajar ilmu agama. Nah, ampat tu aja nang kada dilaknat Tuhan di dalam dunia. Lain pada ampat ini kada selamat. Baibadah atau mencari sarana, fasilitas, perantara untuk ibadah, atau mengajarkan ilmu agama, atau belajar ilmu agama. Nah, itu aja. Lain pada ampat itu, manusia dilaknat, dikutuk, dijauhkan daripada rahmat Allah. Jadi, mun handak hidup, jadilah orang nang antara ampat itu. Ahli ibadah, atau orang nang berusaha tapi untuk ibadah, atau mengajar ilmu agama, atau belajar ilmu agama. Illa zikrallah wa ma walah, au muallimun wa muta'allimun. Makanya tadi ujar pengarang, semuanya selain ilmu dan ibadah merupakan perkara yang pasti hilang, rusak, tidak ada kebaikannya, kosong dan tidak ada faedahnya. Apabila Anda telah mengerti hal tersebut, maka ketahuilah bahwa ilmu itu lebih mulia dan lebih utama daripada ibadah. Karena ilmu itu pokoknya, ilmu dasarnya, ilmu itu orang tuanya, ibadah anaknya. Maka ketahuilah bahwa ilmu itu lebih mulia dan lebih utama daripada ibadah. Itulah sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna fadlal alim alal abid kafadli ala adna rajulin min ummati." Artinya, sesungguhnya keutamaan orang yang berilmu dibandingkan dengan ahli ibadah itu bagaikan keutamaan diriku dibandingkan dengan lelaki paling hina dari umatku. Inya ini menuntut ilmu. Inya ini mempunyai ilmu, alim. Artinya apa? Mempunyai ilmu lebih daripada sekedar ibadah yang diperlukannya. Inya beribadah jua, cuma lebih banyak urusan ilmu yang digelutinya, ilmu agama. Ada nang saikung ni ibadah melulu, Ada ja bisi ilmu, cuma ilmu sakadar inya kawa baibadah. Inya bailmu ai, ilmu tentang masalah wudu, ilmu mandi janabah, ilmu sembahyang, ilmunya puasa, ilmunya haji, inya bailmu ai nitu. Cuma untuk ilmu-ilmu urusan lain, inya kada sempat, inya baibadah haja. Ada nang saikung ini ibadahnya kada seberapa, cuma ilmu nang diperkuatnya. Inya bukan hanya bisa mengenai ilmu masalah sembahyang, puasa, zakat, haji, tapi inya bisa ilmu tentang jual beli, ilmu tentang pernikahan, ilmu tentang muamalah, ilmu tentang jinayat, macam-macam. Menguasai ilmu-ilmu itu. Nah, manusia nang punya ilmu banyak ini lebih tinggi nilainya daripada orang nang hanya hidup melulu baibadah. Sesungguhnya keutamaan orang berilmu dibandingkan dengan ahli ibadah itu bagaikan keutamaan diriku, ujar Nabi, dibandingkan dengan lelaki paling hina daripada umatku. Beliau juga bersabda, "Nadhratun ilal alim ahabbu ilayya min ibadati sanatin siyamiha wa qiyamiha." Keutamaan ilmu. Artinya, memandang wajah orang alim karena inya ada punya ilmu. Memandang wajah orang alim, orang yang berilmu, sekali pandang. Dalam syarahnya disebutkan pandang senang, pandangan katuju, lain pandangan muar. Memandang wajah orang alim dengan pandangan katuju sekali adalah lebih aku sukai, ujar Nabi, daripada beribadah setahun, puasa dan salat malam selama setahun. Kenapa? Karena kemuliaan ilmu itu. Kemuliaan ilmu. Padahal orangnya sama. Orangnya A lawan B, C sama aja manusianya. Cuma karena inya ini punya ilmu, ada kemuliaannya. Ditafsirkan oleh hadis Nabi yang lain, "Man nadhara ila wajhil alim fafariha biha." Nah, itu tafsirnya. Khalaqallahu ta'ala min tilkan nadhrah malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Barang siapa yang memandang kepada wajah orang alim, maka dia senang dengan pandangan itu. Kita memandang kepada orang alim, hati kita gembira. Nah, Allah ciptakan dari pandangan kita tadi malaikat. Nang diberi tugas oleh Allah malaikat itu khusus memintakan ampun kita kepada Allah sampai hari kiamat. Memandang orang alim, hati senang. Nah, itu artinya. Fafariha biha. Bakait fafariha biha. Kalau memandang biasa aja, kada ada apa-apanya, kada termasuk. Rasulullah pernah pula bertanya kepada para sahabat beliau, "Tidak inginkah kalian aku tunjukkan ahli surga yang paling mulia?" Para sahabat menjawab, "Tentu saja kami ingin, ya Rasulullah." Rasulullah bersabda, "Hum ulama'u ummati," mereka adalah ulama yang mengamalkan ilmu mereka dari umat. Nah, jelaslah bagi Anda bahwa ilmu itu lebih mulia daripada ibadah. Ilmu lebih mulia daripada ibadah. Meskipun begitu, hamba harus beribadah. Hamba harus beribadah selain berilmu. Jika ia tidak mau beribadah, maka ilmunya sama dengan debu yang bertaburan. Artinya napa? Ilmunya kada bermanfaat. Sebab kedudukan ilmu bagaikan pohon, sedangkan ibadah bagaikan buah pohon tersebut. Kemuliaan tentu menjadi milik pohon, karena pohon merupakan asal. Tetapi pohon itu tidak ada gunanya kalau tanpa buah. Orang menanam pohon tu maunting buah. Bila demikian, teranglah bahwa hamba tidak bisa lepas dari ilmu dan ibadah. Imam Al-Hasanul Basri berkata, "Tuntutlah ilmu ini tanpa merugikan ibadah, dan lakukanlah ibadah tanpa merugikan ilmu." Artinya, ada waktu-waktu yang sudah disiapkan. Menuntut ilmu, sambahyang maka talambat, bahkan takaluar waktu. Nah, ini ngarannya menuntut ilmu tapi merugikan ibadah. Baibadah malulu sehingga kada kaubar lagi menuntut ilmu, ini ibadah nang merugikan ilmu. Ibadah jalan, ilmu jalan. Ada waktu nang kita sediakan untuk urusan ilmu, ada waktu nang kita sediakan untuk urusan ibadah. Jangan mengganggu kedua-duanya. Orang baibadah samalamanan, timbul kena bisukan kada kawa belajar. Ini baibadah mengganggu ilmu. Orang mutalaah, subuh guring bangun kena pukul 8, ilmu subuh tertinggal. Nah, ini ilmu nang mengganggu ibadah. Ujar Imam Hasanul Basri, tuntutlah ilmu ini tanpa merugikan ibadah, dan lakukanlah ibadah tanpa merugikan ilmu. Karena kedua-duanya penting, kedua-keduanya diperlukan, ilmu dan ibadah itu. Manakala sudah ditetapkan bahwa hamba tidak boleh meninggalkan ilmu dan ibadah, maka harus diketahui pula bahwa ilmu lebih utama untuk didahulukan. Jelas sudah ilmu bedahulu. Orang handak naik haji, belajar manasik haji dahulu. Ilmu bedahulu. Sebagaimana syair, "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Nah, itu. Tiap-tiap orang nang kada beilmu, baamal, amalnya ditulak, kada diterima. Berarti ilmu bedahulu maka. "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Jadi kemuliaan ilmu dibandingkan ibadah, jelas lebih mulia ilmu. Orang beribadah, beribadah mati, kada dikatakan mati syahid. Tapi kalau orang menuntut ilmu, nah, menuntut ilmu, mati inya, mati syahid. Orang tuh pekerjaannya menuntut ilmu. Arti menuntut ilmu tuh muallim au muta'allim. Jadi talibul ilm. Talibul ilm itu yashmalu mualliman wa muta'alliman. Penuntut ilmu itu mencakup pengajar dan pelajar. Orang yang hidupnya itu adalah pengajar dan pelajar, mati syahid. Nah, itu salah satu kemuliaan ilmu. Ilmu merupakan asal dan menjadi petunjuk benar bagi ibadah. Oleh sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-ilmu imamul amal." Imam bacaannya, imamul amal, wal amalu tabi'uhu. Artinya ilmu itu berada di depan amal. Ilmu itu berada di depan amal. Imam. Ilmu itu imamnya amal. Bila ilmunya rusak, otomatis amalnya rusak. Orang menuntut ilmu, ilmu nang salah, gawiannya salah tuh kena. Orang menuntut ilmu, hendak mencari kiblat ke mana, ada kumpas. Inya kada bisa mengumpas, pasang barang haja, pas kiblat arahnya ke sana. Nah, ini ilmunya sudah salah. Sambahyang inya, lo salah aja jua. Karena ilmu tuh imamnya. Bila imam batal, nah, nang lain bila kada mufarakah. Jadi ilmu itu adalah berada di depan amal. Sedangkan amal harus mengikuti ilmu. Ilmu menjadi asal yang diikuti dan wajib didahulukan atas ibadah hanyalah lantaran dua hal. Kenapa ilmu dijadikan asal, didahulukan daripada ibadah? Karena dua alasan. Satu, supaya Anda bisa menghasilkan ibadah yang selamat dan benar. Sebab pertama kali Anda wajib mengenal Allah yang Anda sembah. Awaluddin ma'rifatullah. Sebelum kita beribadah, kita mengetahui dahulu yang diibadati, yang disembah. Kemudian Anda beribadah kepadanya. Bagaimana Anda dapat beribadah menyembah zat yang tidak Anda kenal asmanya, sifat-sifat zatnya, sifat-sifat yang wajib baginya, dan sifat-sifat yang mustahil ada padanya? Boleh jadi Anda mempunyai keyakinan yang menyimpang dari kebenaran mengenai zat dan sifatnya, sehingga mengakibatkan ibadah Anda menjadi seperti debu yang berterbangan. Orang kada tahu mengaji tentang tauhid, beribadah kepada Allah, tapi inya kada tahu tentang Allah, kaya apa zatnya, kaya apa sifatnya, apa nang mustahil. Nah, sembahyang menghadap Baitullah, dikira Allah berada di Baitullah situ. Nah, lalu ibadahnya jadi kada bujur. Kenapa? Karena inya kada mengenal tentang zat Allah. Boleh jadi Anda mempunyai keyakinan yang menyimpang dari kebenaran mengenai zat dan sifatnya. Sehingga mengakibatkan ibadah Anda menjadi seperti debu yang berterbaran. Kami telah menerangkan tentang kekhawatiran yang terkandung dalam masalah keyakinan yang tidak benar terhadap Allah ini. Dikira Allah tuh macam apakah putungannya, dikira Allah tuh kaya apakah bentuknya, menghayal-hayal, karena inya kada mengaji tentang ilmu zat Allah, tentang ilmu tauhid. Nah, kami telah menerangkan tentang kekhawatiran yang terkandung dalam masalah keyakinan yang tidak benar terhadap Allah ini ketika menerangkan arti su'ul khatimah, buruknya kesudahan, bagian dari kitab yang menerangkan takut kepada Allah di antara bab-bab atau kitab-kitab dalam Ihya Ulumuddin. Kemudian Anda wajib mengetahui apa yang harus Anda lakukan, yaitu kewajiban-kewajiban agama. Ilmu pertama nang kita tuntut, nang kita dalami, ilmu pengetahuan tentang tauhid, supaya kita benar-benar menyembah zat yang memang berhak disembah. Nah, sudah kita pelajari tentang tauhid, tentang bagaimana yang disembah itu, hanyar kita mengetahui ilmu bagaimana cara menyembahnya. Nah, karena ada orang nang tahu bahwa itu adalah Allah, tapi inya kada tahu cara menyembahnya, akhirnya diusir oleh Allah. Kewajiban agama menurut cara yang telah diperintahkan Allah untuk Anda lakukan. Anda juga wajib mengetahui larangan-larangan Allah yang mesti Anda tinggalkan. Kalau Anda tidak mengetahui, lalu bagaimana cara Anda berbuat taat terhadap apa yang tidak Anda ketahui itu? Bagaimana cara Anda mengerjakannya? Bagaimana cara Anda melakukan sebagaimana mestinya? Atau bagaimana cara Anda menjauhi maksiat, padahal Anda tidak mengetahui bahwa itu maksiat? Jadi ta'rif-ta'rif, definisi-definisi maksiat itu pun wajib dipelajari. Apa yang dimaksud dengan riba? Apa ta'rifnya riba? Supaya kita bisa menghindar daripada riba itu. Apa yang dimaksud dengan zina? Sehingga kita bisa menghindar daripada zina itu. Nah, mempelajari ilmu itu pun termasuk keparduan, kewajiban setiap orang yang Islam. Jadi ibadah-ibadah menurut agama Islam seperti bersuci, salat, puasa, dan sebagainya, wajib Anda ketahui hukum-hukumnya dan syarat-syaratnya supaya Anda dapat melaksanakannya dengan benar. Karena puasa itu ada nang wajib, puasa ada nang sunat, puasa ada nang haram. Sambahyang kaya itu jua, sambahyang ada nang wajib, sambahyang ada nang sunat, sambahyang ada nang makruh, sambahyang ada nang haram. Amun kita tahunya sambahyang haja semacam, bisa tagawi sambahyang nang haram, bisa tagawi puasa nang haram. Nah, puasa di hari raya haram kalo? Nah, haram. Nya kada tahu, nang penting puasa, hari raya puasa jua, nah, dikiranya baik. Karena kada tahu, padahal itu adalah haram. Nah, itu kada tahu tentang cara penyembahan, pengabdian kepada Allah. Karena boleh jadi Anda telah bertahun-tahun dan sudah lama melakukan perbuatan yang dapat membatalkan bersuci atau salat Anda, serta tidak sesuai dengan sunnah Rasulullah, sedangkan Anda tidak merasa. Karena kada tahu, barangkali sembahyang kita selama ini ada melakukan hal-hal nang kada mensahkan sembahyang. Misalnya, Anda melakukan sujud dengan menelantangkan telapak kaki. Nah, sujud, telapak kaki ditelantangakan, direbahakan. Maksudnya kan telapak kaki tegak, sujud itu kan. Inya kada tahu, asal sujud saja. Lalu telapak batisnya nah berebah. Nah, bapuluh-puluh tahun macam itu kada tahu. Berarti bapuluh-puluh tahun itu sembahyangnya kada bujur, kada diterima Allah, kada sah. Bahkan wajib dikada. Wajib dikada. Dulu belajar sembahyang seadanya aja. Belajar di sawat SD aja sembahyang. Sembahyang ai dengan di SD ada pelajaran agama cuma seadanya. Asal sembahyang, sembahyang. Sudah umur 50, 40 hanyar belajar sembahyang sebujurannya. Sakalinya sembahyangnya keliru selama itu. Nah, inya mangkada nitu. Kenapa mangkada? Karena inya taksir. Taksirnya napa? Kada belajar. Saking banyakan guru-guru nang bisa melajari nitu. Hidup di tangah kuta, pulang di tangah manusia, kadada sulitnya untuk belajar itu. Atau berwudu yang airnya tidak mengenai seluruh wajah. Inya kada tahu batas muha nang mana nang wajib dibasuh tuh, kada tahu, nang penting nah, baudu jua asal basah ha muha. Padahal kada tahu batasnya nang atas inggat mana, bawah inggat mana, kiri kanan inggat mana, nang ngaran muha nang wajib dibasuh tuh kada tahu. Nang penting inya basah muhanya. Nah, dan kadang-kadang Anda menghadapi kemuskilan, kesulitan, ketidakpahaman, tetapi Anda tidak menemukan orang yang bisa Anda tanyai tentang masalah yang menyulitkan hati Anda itu. Padahal Anda tidak mengetahui hukumnya. Nah, jadi itulah kewajiban kita menuntut ilmu supaya ibadah kita itu tahu kita siapa nang kita sembah, kaya apa zat sifatnya, dan tahu bagaimana cara menyembahnya itu.